Europe chan hi kan zoh tikah zei in dah an ram an ser timi te kha kan vun zoh ṭhan tikah bia pahnih te khi kan thlam ah hung leng. Pakhat cu German German zong khi atu khi an rak i ṭhen dih ram hme tete in ram ram khat si ding ah an rak tuah ṭhan lio ah hin an hruaitu pa pakhat nih chimmi cu kan ram hi thisen le thir in kan ser lo ahcun ram ram khat ah kan si kho lai lo rak ti. Iron and blood. Thir le thisen in thir ti tikah thir cu phunphun a chuak. Meithal a chuak. Thirri chuak. Cun thirhring Lai holh in kan tlei kan chim si ahcun meithal i tlaih lo le thisen thlet loin ram ser khawh a si lo timi hi Europe ram tampi ah kan hmuh. Hi an ram tuanbia kan zoh tikah meithal tlaih lo le thisen thlet loin phundang kan chim ahcun thisen in an tuanbia a ṭial lomi miphun tampi Europe hramhram in an tlau dih. Khi kum thongkhat lio an tuanbia kan zoh si ahcun miphun min tampi kan hmuh. Tu German hrawng, French hrawng ah khin. Asinain atu ah Kawr timi khoi an phak cang. Section timi khoi an phak cang. Hlan lio i ram rum, ram ngan, miphun ngan timi vialte an tlau dih. Zei ruangah an tlau? Asinain ram hme tete nihin ni tiang ah an dir. Mah hna pawl kha kan vun zoh ṭhan hna tikah zei dah si ti cu ahcun thisen le thir in an tuanbia ṭial lomi kha an tlau kho. Thisen in an tuanbia an vun ṭial hnu lawnglawng khan atu tiang hin Europe ah hin miphun phun khat in an um timi tampi kan hmuh. Cuacun vawleicung ralpi pahnih lio ah khan Germany nih Europe vialte ka lak dih lai, ka uk dih lai a rak ti. A vun thawh lio ah khan England cu ram hmete si, Germany cu nganpi si. An miphun tuak ah a let ṭhan Germany an tam deuh. England mah tluk ram hmete. Sinain a vun tuk hna tikah England ah Winston Churchill kha vei ah Prime Minister an thim. An thim tikah Winston Churchill nih a rammi hna a rak chimmi bia zeidah ti hna? Prime Minister nan wunci thar nan ka thim mi nihin ni ah cawhnuk kan pe kho hna lo, khuaihlati kan pe kho hna lo, ṭhatnak kan pe kho hna lo, nuamhnak kan pe kho hna lo. Asinain thil pakhat belte cu kan kamh hna lai. Kha kan kammi hna kha nan ka pek ve ahcun a ti. Cu kan kammi hna cu keimah nih kan pek khawhmi hna cu nunnak, thisen, thlanhripi puak in rianṭuan si lai ti. Nunnak, thisen le thlanhripi. Cu tikah kha thil pathum lawng kha kan i tlaih lawng ah kan tei lai ti. Nunnak, thisen le thlanhripi an tei taktak. Nihin ni ah England cu tlau lo. Hi ka chim duhmi cu atu bantuk kan si miphun phun khat in Pathian nih a kan sermi miphun kan si kan ti ve tikah nihin ni tiangah kan tuanbia hin atu bantuk dirhmun hi kan phan bal rih lo. Kan pupa chan ah Mirang an kai lio an rak doh. Asinain Mirang uk khan duh lo tuk caah an doh. Pik le pak deuh in an rak doh. Thongkhat le zakua le kum 17 in Lai ral timi kan rak tho. Hi kha Lai ral kan rak thawhmi a ruang cu cu lio ahcun First World War vawleicung ralpi pakhat a rak tho i kha lio ah khan England nih khan ralkap an rak za ti lo. Cun a ummi vialte kha hriam an tlai i ral an rak tuk tikah kha ralkap hna caah kuli phortu an um lo. Cuahcun kuli phortu dingah kanmah Chin miphun chungin minung thongkhat Europe in kal lai an rak ti. Cu lio ahcun kan Laimi pawl nih kha Europe kal an rak duh lo ruangah ral an rak tho, Lai ral timi ka tho. Kha Lai ral kan rak doh tikah kum hnih chung kan rak doh i kha lio ah a rak dohmi cu Tidim lei vialte khan rak kal, Europe an rak kal. Sinain kanmah Hakha peng a biapi bik cun Senthang, Zophei, Lautu le Zokhua Mei kha hrawng Hakha peng ti ko usalaw Thantlang kan rak duh tikah zeidah rak chuak ti si ahcun kha vialte kha atu nak hin kan tem deuh. Mirang nih khan kan khua vialte kha rak tuah dih. Hakha peng, Zophei peng, Lautu peng, Senthang peng, a duah dih. Khua khat man tang lo in duah dih, inn khat man tang lo in duah dih. Hi kha a rak duah lio ah khan atu Senthang pawl khi ral an rak zam i kan kawl in rak zam. Atu tiang daidin kan timi hna pawl khin si. Kan ko peng i an holh ah Senthang holh le Kawl holh aa cawhmi pawl khi tu tiang khin an rak zam. Chim duhmi cu mah chapchap ah khan zeidah a rak pe ti cun atu Covid tlun bantuk hin kan ram ah khan vawlei cungah Spanish influenza timi hi atu vawleicung tuanbia atu bantuk zawtnak ṭhalo a karhmi ah hin Covid a changtu ah minung tampi kan rak thimmi cu maka Spanish influenza kha si. Thongkhat le zakua le kum 17 hlei te khan a rak thong kum 20 tiang hrawng. I Laimi nih kha kha kan rak thei lo. Mirang nih thisi an thlah ti an rak ruah. Mirang nih Mirang kan do ruangah thisi an thla ti an ruah i cucaah cun atu Zophei hrawng Aibur hrawng kan hmet lio ah khin kan khua khi khulu te si a taw ah khin inn hmun tam tuk a rak um cu khuarawp khi rak um cu cucu zei dah si ti cu ma Spanish influenza ral an do Mirang nih inn vialte duat i an zaam mah kha zawtnak ṭhalo nih a tlun chin hna tikah an rak pul dih. Cu tikah Aibur hna khi inn zareng lo an rak si ciami kha ral a dih i khua an hlam tikah inn 30 hrawng te lawng an rak si. Chim duhmi cu kha lio zong ah kan rak doh ko nain atu bantukin kan miphunpi tein thawh timi kha si loin kanmah Chin miphun chung hmanh ah khan Falam man rak i tel lo Tidim cu Mirang nawl khan rak zul i America Europe an rak ra kan rak i rual lo. Cu tikah kan tuanbia zongah kha ral kan rak dohmi nih khan kan tuanbia kha a ser awk tluk in a ser lo. Miphunpi kan sinak ca ding thisen le thir in thir in sermi tuanbia a cang lo. Sinain nihin ni kan sining ka vun zoh ṭhan tuah usih. Nihin ni kan sining kong tlawm ka chim hlan ah tlawmpal te tahchunhnak pakhat te vun chim ṭhan ka duh. Thongkhat eh, 2000 le kum 19 khan CNF fundraising ca tiah America an ka thlah i February in April thla thlalai tiang ka rak um. America i Chin miphun unau umnak vialte hi ka rak phan ding on. Ka rak vak le kan chim tikah CNF kan ṭhawn hau. Kan miphun hi a fek rih lo. Kan tuanbia a fek rih lo. Miphun phun khat in fek tein a dirmi kan si rih lo. Miphun phun khat in fekmi kan sinak dingah rian kan ṭuan rih a hau ti kan ti tikah cu lio ahcun ziah kahdaihnak pe nan tuah cu ziah remnak pe nan tuah cu zei ruangah dah meithal tlaih ce herh zei ruangah dah na rai CNF kan ṭhawn herh meithal kan ngeih herh ral ralkap tampi kan ngeih herh timi na kan ti timi kha tambik cun ka hal ko si Kawl he daihnak kan i chawnhmi nih hin hnangamnak taktak a kan pe dih kho lai lo. Kan ram damnak taktak a kan pe dih kho lai lo. Hihi hna a hi kan i chawnhmi hi kan bia a tluan nih kan duhmi kan hmuh hmanh ah hi nak a pin lei ah hin rianṭuan awk tampi um. Cucu pakhat. Cun atu lio ah hin ka rak ti ral pahnih kan nei. Cu ral pahnih kan neihmi cu pakhat cu Kawl ralkap hi zumh awk an ṭha dih lo, kahdaihnak kan tuah bu hin. Cu lawng cu si lo, kan ram a tawlei in, kan ram a mit a thi i kan ram chuh a kan duhmi miphun phun khat an um. Cucu fiang ti cun Zakhaing an si, AA pawl an si. Plate one kan tuk cuahmah. Kawl he kan deih hmanh Zakhaing he kan i tu hrimhrim te lai ni khat khat. Kan tuanbia hin. Cucaah cun CNF kan ṭhawn herh ti khan ka rak chim. Ka vak lengmang i CBC USA cu cu lio cun an thawhlawmpi cu tam ngai cang ko. Tu tluk hi si ko. Upa pawl he kan i tong i zeizat nan kan bawmh khawh lai kan ti tikah thong 20 an ka ti. Ah, Malai upa pi thong 20 ca cun a si kho lo ka ti. Ka det hna. Ka det hna i Reverend Thong Ling Mual Tlun le Reverend Thla Or Bawi Hrin te pawl an si siang kai ti kan si. A si kho bak lo ka ti hna. Khan tlawmpal an ka kaih piak 40 ti a tlawm tuk si kho lo ka ti. A hnu bik ah 60 an tla. Thla thum chung ka vah mi ahcun thong 60 cu kan chuahpi eh nikum ah thong 20 lawng kan pek 60 cu tam tuk kan i lawmh ning. Asinain cu lio cun ka rak ti hna kha CNF thong nan kan ti kan ram kan ser lai nan ti u le nau hna tuak tuah u. Cu lio ahcun CNF kum khat i kan income hi US dollar ting thum lawng si. Kan ralkap ei awk, kan nupi le zohkhenhnak, kan i hruk einak a za lo. Cu nih cun zeitindah ral kan tei lai? Kum khat ah dollar ting thum budget in ram kan ser lai timi cu si kho lomi si. He chiat tiah kan kan chim len zongah kha lio ah khan khua tampi kan phan nain kan chuahpimi cu kum khat Chinland Club he zapi he kan mun fon tikah tingthum tambik kan chuahpi. CBC USA mah kum kha a kai bik si thong 60 cu cu kan rak si. Hi ka chim duhmi cu CNF nih zei kan ti lai kan ram le kan mi kan ram kan ser lai kan miphun kan ser lai dothlennak kan tuahmi hi kanmah CNF CNA ralkap lawng kan si lo kan miphun pi tein kan thawh hau kan tuan hau kan ti kan au len zongah kan au len zongah Irish pa nih theih bik ko kha lio hrawng kha thawh tam bik cu Norway ṭhiamṭhiam nan si a buak tlak tuak ah Sinain mah lio zong kan hmuh ning le vei kha cu tuak u selaw a zeiti hmanh in ram ram kha sernak a si lo. Tuzan a fiang tein kan chim hna lai. Kum thong hnih kum thong vei kha kum 2019 a dih hnu cun kum thong hnih le kum 20 mu 2020 chung kha kum khat chung dengmang camp ah ka um. Capo ka vun telh ta lai. Kha kei kha pastor training a kaimi ka si i meithal hi a tong bal rua lo tiah nan ka ruah. Kan CS pa hi nih meithal kha kan i zuam lai tiah ka zuam. Ani kha cu military training kai cang. Meithal ka kan i zuam lai ti a vun ti. Ka chim duhmi cu pahnih si lai. Pakhat cu capo, pakhat cu biatak. Kan vun i zuam le meithal cu kan zal le mah lai te ahcun kan si u si cho kha bumu cho hlat thun ka si. Cu hlat thun ka si u si cho kan vun khat nih khan tu cu hei chim ko salomo ve khan kanmah Chin State i wunji ṭuanmi bumu su thun nih khan ve kha hla thun kha Thailand a cawkmi sui sui a hutmi pistol a ṭhen. Cu pistol cu kan uar tuk le ma pistol ka cu kan i zuam lai tu cu si ko. An ka zuam ko ma kha. Aa zuam hmasa mi cu pa hei le keimah kan si. Sinain i zuam cio si ti. Kha pistol lawng cu za lai lo meithal ka kan i zuam chih lai kan vun ti tikah meithal kan vun damh tikah headquarter chungah ṭha te a puak khomi zun hnih lo. Ana an ting hlan thla thum hrawng ah khan kan camp chungah hin meithal cu um ko eh ṭha tein a puak khomi zun hnih lawng kan dirhmun cu rak si. I capo lei cu vun kir ta ning law vei cu an tar le bawkpi cu an tar le kha kap tu an ka ti le zeitin nan kap nan ka duh pistol an ti hi ti hin hi ti hin phunphun khan an ka vei le ka sial ka sial na phang ka ka le a laifang ah khin hi ti hin an tar le A laifang bik khi point 25, mah hnu khin 20, mah hnu khin 15, 10, 5, a box pi khin kal. Ka ka le na nganh an ka ti ka nganh bal lai lo va zoh u ti. 25 thinak a laifang a matru chung khan ka ka. Pa hi khe kap le a box pi hman kha pawng ti lawng khin khin. Ah, ton si phut si voi khat na kai na ton sual mi si kap than an ka ti. Hitin na ka cha si fial le in kap an ti. Ka ka le na ngan na ngan a kal na kan hmu lo an ti. An va zoh tikah ka kah cia nak chung thengtheng an kuan na luh tikah an rak hmuh lomi ka si. Ka chim duhmi cu aibur ka si le meithal ka kar tong tuk le ka hmet lio mah meithal ka tongmi kan thei lo. Mah kha zei kan ti lai ka rak tei dih hna timi kha ka vun chim tu ta mi si. Chim duhmi cu kha lio ah khan zei kan ti lai kan camp chungah meithal hitihin vun kah in a puak khomi zun hnih lawng an nei. A dang pawl kha cu zei kan ti lai headset tiah mer chom ser chom kha lio ah Min Aung Hlaing nih aana vun lak hi zeitindah ral kan do lai mipi nih an mun kan zoh cang zeitindah ral kan do lai kan thlan rapi ka chuak dih khua kan ruah ah khin zeitindah kan do lai kha lio bak ah khan aw kum thong hnih le kum 16 ah Kachin ram ah kan rak kal. Kachin ram Maijayan conference kan tuah i conference kan dih zan ah KIO chairman en ban lak hin kan rak tong i nan ruah cun meithal cu phor u atu ah zun zan kan pek hna lai phor u rak kan ti kan phor kho lo phornak lam kha kan rak kawl kho lo Sinain kan zuam peng, kan i zuam peng, kan i zuam peng. Min Aung Hlaing nih aana a vun lak i zat hnih mi si lai zat thum ah meithal zun zahnih rak phan ko. Zun zahnih rak phan ko. Chan chan khua ka ruat i ral kan tuk lo lio zun hnih lawng ummi ral vun thawl a cangka mah vialte meithal rak phakmi kha Pathian nih a kan pekmi hrim si ko timi khi ka lung chungah um. Mah khan meithal phak le cangka kan fale kan ral ṭha deuh. Ralṭhatnak kha ra. Ka chim duhmi cu caan caan ah kanmah lawng khual kan tlawng i hechet ti America thla thum ka fak. Hechet ti kan au. Bible ca kan chim. Cucun pakhat te vun telh ṭhan rih ta ning law. Zei kan ti lai? Tunai Irish pa chimmi kha tam tuk an kan hal. Khrihfa kan si, zei ruang dah biakinn thawhlawm cu nanmah ralkap pek awk cun si kho lai. A si kho bak lo. Mah khan evangelist pawl mu khi Baptist a si lawng si loin khi evangelist pawl he phungchim thiammi an rai he chat an kan phomh mai sam in an kan sam. Mi thuatnak ah mi nawnnak ah zei ruangah dah hell kalnak caah cun nan phaisa cu nan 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 hman lai te. An kan hal tuk tikah Dallas ah si an kan hal tuk tikah ka rak lehmi hna cu okay Bible ca reltu si u nau hna Pathian thimmi kha hodah si Abraham si Abraham kha raltu maw Pathian nih Judah mi a thimmi hna Egypt ram in chuah ding ah rak hmanmi kha hodah si? Moses. Moses raltu maw? Moses a bawmtu kha hodah si? A naupa Joshua. Joshua raltu maw? Judah mi hna nih an ram an ral nih an rak nam hna i an zapi tein an khuapi tein cimhi awk an rak kulh hna lio ah ei pasal vialte chuak ko lo tlangval vialte chuak ko lo ral kan tho lai an ti kha ral thawh ding i an au cuahmah lio ah tlangval pa pakhat aa rak thup hawi he aa thawh ngam lo hawi sin zong a chuak ngam lo facang rialnak set atu khol cun hei hmang ko sa facang rialnak lai lei cu lai sum kan rak ti kha mu sum a hnu ah rak a thupmi pa um kha sum hnu ah thupmi pa kha Pathian nih mah pa thengtheng kha rak chuak a ti Gideon Bible cauk chung kan zoh tikah raltuk a thiam bik Israel hna tuanbia kan zoh tikah raltuk a thiam bik Gideon ral a tu maw a duh lo tuk buin a tu cu ma pa kha a tli cu aa thup cu sumtang na khua va thu cu David siangpahrang ral a tu maw Solomon ral a tu maw Kha u le nau hna ruat u. Pathian nih thimmi miphun, Pathian nih Khrihfa si dingah kan thimmi miphun, ram a kan pekmi miphun, kha ram pan pekmi miphun kan si ve hi CNF nih ral kan thawm ve. Kan miphun himnak caah, kan Khrihfabu himnak caah, kan ram himnak caah ral kan dohmi hi zeidah Moses a raltuknak he a dang. Moses nih Judah mi hna Egypt ram rak chuahpi hna mi he khin zeidah a dang? Gideon a tukmi he khin zeidah a dang? Rak ka chim tu o. Hei kan i dannak um. Pathian thimmi miphun kan si, Pathian pekmi ram si. Atu kanmah nih kan kan dir hnawh lo si ahcun, kan khamh lo si ahcun, ral kan i tuk lo si ahcun, kan thisen thlet lo si ahcun, Pathian nih thimmi Judah mi kha i tahchunh tu usih. Mucun kan vun ti tikah atu ve ah khan cu lio zongah ve ah bia phung kan rak chimmi phung ka rak chimmi atu lio ah ral kan tuk tikah Pathian nih Moses kha hruaitu ding a thim. Asinain Moses ka tar ngaingai cang. Kha a tar ngaingai lio tikah ral hmai chuak kho lo. Sinain ral hmai chuakmi cu a naupa Joshua a si. I Joshua ral tuk cuahmah lio a hnulei in a dirmi cu a hnulei in dir in tlang cung in thlacammi cu Moses a si. Moses a kut aa thlir chung vialte kha Joshua nih ral a tei. Moses a kut tha bak i a tluk thluahmah le cangka kha ral nih an rak nam hna. Cu tikah Moses kan ṭhutter, a kut pahnih kha kat kha kap khat len Aaron kap khat len Hur nih an tlaih, an thlirter. Kha lio Joseph an hnulei thlacam bantuk hin atu ah ramdang chuakmi u le nau vialte thlacam u sih law kan kut i thlirpi u sih law Joseph ral a tei ko lai. CNF hmai chuak in ral kan do lio nan kan dirpi hau. Ti. Mah lio cun nan rak kan timi cu ral ngaingai zong nan tu pek lo cu an kan ti. Ral ngaingai zong nan tu pek lo cu an ti. Asinain ram kan ser si ahcun ni khat khat hi thil kan ton lai timi kan chim peng tikah atu a vun chuak taktak. A vun chuak taktak. Kha lio ah khan peace timi deih kahdaihnak tu i hmai bik a chuak i tlangcung mi vialte hruai in daihnak kong chimmi kha ka si ko keimah kha. Sin kap khat lei in kan tonmi hna ral hi zumh awk thlu an si lo. Kan pawngkam mi ral hi zumh awk thlu an si lo. Cucun kan i timtuah hau timi kan chim peng. Timtuah hau kan ti lo khom kan kan pei lo. Sinain caan caan ah Pathian nih a za a ti tikah cun atu ah ral kan vun tuk taktak tikah atu bantukin te kan ti lai. Meithal khuazei in dah chuah? Mei phaisa khuazei in dah chuah? Kha lio ah kum khat ah kum khat ah Hechet i kan au i kan nin khawlh hna i kan budget ke ting thum lawng simi kha atu Vaurong zunthil nih campaign an tuah i 10 million an hmuh ko cu. Hi 10 million kha kha lio zong khan Chinmi America hrawng rian ṭuanmi vialte kut ah um lai lo ma um hrimhrim ko lai a chuak lo. Kha chuahtertu kha zeidah a si? Kha chuahtertu kha zeidah a si? Zei he dah lo Jesuh Khrih nih tlangcung cawnpiaknak tuah hna lio ah zeikatla nga panga te le changreu hlum thum a karhter bantuk a si ko. Zei ruang dah a karhter? Zei ruang dah nihin ni ah hika biakinn member zan an si ka thei lo. Zoh tikah a ngan lo. Hika biakinn nih kha kan herh cang i rak kan bawm u kan ti. Zarh khat hmanh rauh loin ting khat le cheu nan vun chuahmi cu kei ca cun miracle bak si. Jesuh nih nan phaisa bawm kha karhter. Changreu hlum thum le nga panga te kha karhter bantuk khin ka ruah ko. Nan thawhlawm kha karhter ko. Thluachuah pek rih ko lai. Zei ruangah atu kan dohmi ral hi minung nih kan dohmi si selaw zeihmanh chuak lai lo. Minung power hmuh duhnak ah tu kan tuah kan tukmi si selaw zeihmanh chuak lai lo. Minung lianngannak ca kan tukmi si selaw zeihmanh chuak lai lo. Asinain Pathian lianngannak ca si. Cucun zei kan ti lai Exodus 31 chungah Joshua sinah Moses nih chim. Kha be bantuk siam zong khan Pathian sin zongah Joshua sin Bawipa nih chim. Na ral ṭha law ṭhawng ko a ti. Na ral ṭha law ṭhawng ko. Mirang holh in be strong and courageous. Kha ralṭhatnak kha kha ṭhawnnak kha khuatin dah rat lai. Zei ruangah na hmai ah kan kalpi lai, na ral cu kan tukpiak lai ti. Kan tukpi lai, kan kalpi lai, kan tukṭi lai ti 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 khi si ko. Cucaah atu an Bawipa kan Pathian i tel hlah sehlaw tunai ka chimmi meithal Emmanuel nih meithal i phorh kan ti cu kum thong hnih le hlei ruk ah ko sang cu mah meithal kha ko mah karlak zeicahdah rak phak lo ral kan thaw le cangka a zat ah mah meithal kha rak phan kan kut ah rak phan Pathian nih a za cang a herh cang ti ahcun a phakter ko Nan phaisa bawm vialte kha karh thluahmah ko. Vawleicung pumpuluk in karh ko. Cucaah cun atu ah kan biachimmi tu Bawipa nih kan ngaithiam seh. Porhlawt ruamkainak um hraw hlah seh. Peace process kan tuah lio ah keimah kha zei kan ti lai tlangcungmi vialte aiawh in UPDJC ah vice chairman in ka thim. Chairman cu cozah nih kan lak lai an ti. Cozah nih an lak i hramthawk ah U Aung Min nih lak a hnu ah oh sorry Dr. Sai Mong Kham timi si du tamara pa nih khan a la a hnu ah Aung San Suu Kyi nih la Aung San Suu Kyi nih chairman lak i kanmah tlangcungmi hriamtlaimi ai awn keimah kha vice chairman kan thim tikah kanmah tlangcungmi kan hoi le lila nih zeitin nan ti zei ruangah dah CNF nih hi kahdaihnak chim biachim dingah Chin nih hi rian hi an tlaih khawh. An lak ding si lo. Meithal hmanh an ngei lo. Ralkap hmanh an nei lo. An kan ti cu. An kan nautat cu. Chim duhmi cu. Min Aung Hlaing nih CNF camp cu zarh hnih a ka lak lai ti cu. Zarh hnih a ka lak lai ti kha mu. Ana ting thla thum ah chim. Ana tingmi kha kum thong hnih kum 20 le kum khat January thla eh, February thla ni khat si kha mu. April thla a chim. Nihin ni tiang Pathian zaangfahnak hin CNF camp a dir rih. A meithal aa tuak, a kuan aa tuak, a ralkap aa tuak. CNF kan ngeihmi zeidah um ti kha tuante ka chim bantukin a puak khomi zun hnih lawng kan ngeih lio khan siselaw si taktak men lai. Asinain kha karlak khan Pathian nih rian pakhat hnu pakhat rak ṭuan. Nihin ni tiang. Cuahcun kan doh i kan dir i nihin ni tiang hmailei kan nor khawh rihmi, kan ram kan himven khawhmi hi keimah cun kanmah kan thazaang lawnglawng a si hrimhrim lo. Kanmah kan thazaang lawnglawng a si hrimhrim lo. Pathian duhnak aa tel ko. Pathian nih kan tukpi ko. Joshua sin bia kam bantukin, Gideon sin bia kam bantukin, David siangpahrang sin bia kam bantukin, nihin ni ah kanmah sin zong bia kan kam ko. Asinain hi a bia tu hi kanmah nih ṭha tein kan ngai maw? A duhning kan zul maw timi tu kha kanmah lei in rian um ṭhan ve. Cucaah cun tuak tuah u. Atu thil sining hi keimah ka ruahnak ahcun Pathian duhnak aa tel hrim ko. A caan a zat hlan ah hin thil hi nam khawh si lo. Asinain nihin hi caan za tiin ka ruat. I tahchunhnak pakhat ka pek rih lai. Zei ruang dah Pathian duhnak hi aa tel hrimhrim ko timi hi. 1988 ah Kawlram ah khan Sinle Lungyi Tawpung timi democracy movement chuak. Kha lio khan kan rak chuak cio. Leng kan rak chuak. I kha lio zong ah khan atu NUG bantukin NCCUB timi cozah pakhat kan rak form ve. Kan rak form i khakha 1990 election result in an form mi kha tha tein cozah an form khawhmi hi a process hi 1994 tiang kum li hrawng rau. Cun kha NCGUB kha phaisa kan rak kawl lengmang i kan rak bawmh lengmang hna cu. A voikhatnak ramdang phaisa kan hmuh hi Canada in si. 1998 ah a si. Zeizat kan hmuh? America dollar tingruk kan hmuh. Kan rak lawmh ning. Kha tuak tu kum riat hnu ah kan hmuh cu. Kum riat hnu ah tingruk lawng kan hmuh cu. Asinain atu dothlennak ana vun ting le cangka Kawlram pumpuluk kanmah Chin lawng kan si lo kan zapi te kan tho kan vun khom tikah March thla ah 20 million kan hmuh. Million pakul kan hmuh. Hlan lio ah kum riat hnu ah million pakhat hmanh kan hmu lo cu. Thil sining a vun na dan ding mu. Zei ruang ah na maka si khawh? Nanmah ruang ah si. Hi vialte mi Kawlram ah rak chuakmi kanmah Chin miphun lawng si lo miphun tampi vawleicung ram kan phan dih tu ah hin. Nihin ni tiang kan dothlennak ca phaisa thawhmi nanmah lawng ten nan si. Cucaah cun Pathian nih kan hmailam kan hmailei kan rak kalnak hnga ding kan ral dohnak lam hi a rak hmuh chung dih. Nikhat khat ah hi hna miphun hi hna ram ah hin hi bantuk dothlennak herh te lai i phaisa thazaang an herh te lai i minung thazaang an herh te lai i cucaah cun ramdang mi nih an pe hna lai lo. Anmah thazaang tein chuak kho ve hna seh tiah nanmah vialte kha hi ramdang vialte an phaktermi hna hi ahodah rak si hnga? Kha kan rak phak lio vialte ah khan Norway ah kan rak phan nih voi tampi ka nolh mal lio hi kan rak phak ka Norway nan phak ka mu nan phak ka cio kan rak tlawm te rih kha kan rak in tlawng hna i kan rak vak kha lio i vei ah khuazei si ti cu ka thei ti lo hriphi kan unau nu zan i tete khan mi kha khuaza ram kip ah ka phak ka chim zei ti Bawipa thil tuahnak i tel hlah seh law kanmah chung zeitindah Norway kan phak khawh lai kan phaipi nelpi hmanh khi zuar u selaw te Laitlang ahcun a kau bikmi nel cu phaipi nel cu si mu kanmah zo phei Leitlang ahcun phaipi nepi hmanh khi zuar u selaw kan hmuhmi phaisa hin kanmah chungkhat ca vanlawng ticket a zat lai lo eh ti. Phaipi neipi hmanh khi zuar u selaw anmah chungkhat Norway in phak hna cu vanlawng ticket a za lai lo eh ti. Kha kha vialte Chinmi lawng kan si lo Kawlram pumpuluk khuza ram kip phak dingin ar kan phortu lam ar kan hruaitu hika khua kan saktertu aho dah si kan Bawipa le kan Pathian Exodus ngan paruk chung na ṭial bantukin mupi nih a fale a keng in a phorh hna bantukin a rak kan phorh i hi vawleicung ram ṭha vialte a rak kan chiatu. Zei ruang dah kan chiah? hika um in kanmah nunnak ṭhat sawhsawh, kanmah pumpak hnangamnak, kanmah pumpak nun ṭhatnak ca si lo. Nihin ah hung lang cawl. A lang cawl. Kan phaknak kum hra kum 20 hlan ah a lang cawl. Atu ah ram ah dothlennak tuah hau, thisen luan hau. Hi hna miphun nih an tuan ve hi thisen le thir in thir in meithal in tial ve hna seh ti ruangah nanmah in phaktermi hna si ko hnga lo maw? Cucaah cun a zei kan ti lai cu vial cun ka chimmi ka vun donghter lai i mic nan ka pek ahcun ka chim thluahmah ko lai ka dong thiam lai lo hi nanmah lei thei nan duhmi zong um lai caah cucaah cun atu ah CNF kan rianṭuannak kong cu Iris pa nih detail in an chim khawh hna kan planning RC pawl nih planning an tuahmi vialte atu ah zeizah million dah kan herh timi vun chim cang zeitin dah kan kawl lai timi chim cang a chung taktak kan rianṭuanmi cu zei kan ti lai Irish pa le a dang RC member pawl le committee member pawl tampi an um anmah nih an chim kho hna lai keimah tu cu a buak tlak in kan miphun tuanbia sining kan zoh tikah hi kan tonmi hi mitthli cu tla ko nunnak cu liam ko kan ngeih cu chia ko asinain miphun phun khat zungzal an nun ding ah tuanbia tial a har tikah zei ruangah na si Bawipa zeidah na duhnak si kan thei lo minung thisen minung luluh in tial rak hau hi tuanbia hi kanmah nih kan ton hlan ah kum thong tampi lio ah Pathian nih a rak thimmi Judah mi nih an rak ton ve. Cucaah Judah mi hruaimi vialte hruaitu vialte kan timi hna zei kan ti lai zei kan Moses cauk uk nga an ti khi khi vun rel ah khin an tuanbia sining khi nihin kan sining ah khat tuk. Tahchunhnak ah Deuteronomy, tahchunhnak ah Exodus, tahchunhnak ah Number, tahchunhnak ah biaceihtu. Kha biaceihtu vialte kho dan si. Baibal ca chung mi biaceihtu vialte kho dan si. Atu kan ton cuahmah mi CDF bantuk lawng te khan si ko. Atu kan ton cuahmah mi CNA bantuk lawng te khan si ko. Asinain biaceihtu le siangpahrang le prophet pawl kha rian an ṭuanṭi hau. Cun hika lei nu tampi nan um caah kaa khat te vun peh ka duhmi cu biaceihtu i tahchunhnak ah a pekmi nu hi kha biaceihtu vialte kha pa nakin nu an tam deuh. An min cu ka kau voikhat pin vun chuak lo sinain an tuanbia kha zoh hna u. Nu lawng te an si. Nu lawng te an si. Cucaah cun atu lio kan tuanbia nu he ti um lo, pa he ti um lo. Pathian nih pa la lawng hmang lo. Kan Baibal ca chung voi tampi kan hmuh. Nu tampi rak hman hna. Cuahcun atu kan tuanbia kan zoh si ahcun Judah mi hna miphun phun khat ser ding ah an rak i timh cuahmah lio i rili thisen rili sen an rak tan i zei kan ti lai these rawn chungah kum 40 an rak vai timi kha ngai te ti si ahcun kum 40 ral an rak tu ti awk si ko. Kha bantukin tu ral kan tuk cuahmah lio si. Cun Bawipa tu nih kan umpi seh. Cun zei kan ti lai nan rianṭuannak ah nan kut cungah Pathian nih thluachuah in pe hna seh. Nan thawmi thawhlawm te hi Bawipa sin kan chuahpi i kan pek si ahcun changreu hlum thum le nga panga te a kar i mi thongthong nih ei cawk lo in an hmuh bantuk khan thlacam bu tein kan bei si kan ral teinak zong si lai kan ram sernak zong si lai kan miphun damnak zong si lai timi kha ruahchan bu in lungdong lo tein thlacam rih usih lungdong lo tein pe rih usih lungdong lo tein rianṭuan rih usih cun kan fale an nunnak himnak caah thisen a tlawm chung tlawm tluan ding caah hi dothlennak hi tuan kho chung tuan kan teinak ca ding ah thazaang chuah cio usih timi kha vun chim ka duh ka lawm.